ese encuentro que hemos tenido con los carmelitas, los carmelitas es una orden religiosa en la iglesia. Después de haber tenido ese encuentro el día 22, al día siguiente ha comenzado el encuentro de la juventud con el Papa. Era impresionante. Después esos dos jóvenes les van a comentar, una vez que ellos que nos presenten el video, que vamos a ver ahora otro PowerPoint. Después de que hayamos visto, vamos a darles un poco de nuestro testimonio. ¿Para qué? Hay una frase que ha resonado en la jornada mundial. Vayan y hagan discípulos de todos los pueblos. Esa era la frase que ha resonado. Vayan y hagan discípulos de todos los pueblos. También ustedes, los jóvenes, tienen que ser los que siembren la semilla para que otros conozcan a Cristo. Era maravilloso ver a chicos y a chicas de la edad de ustedes gritando vivas a Jesucristo, sin ninguna vergüenza, rezando el rosario, sin